Isakngé. Vmpaq á mìé. Vpè gø nà mvli mí nø nà døni vpán yv̀ngà. Vpèá, ngàí baq daqònøng. Vpè svrǿng rá ngà rvt mvdá ngòe lá nòe ma. Nvmè yv́ng svng èbaq bǿò. Abraham. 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 Ngà yayv́ng v̄le. Nàí èshù ngò pè, lòngzà pè Isak svng yayv́ng èshvlaq nò. Moria móng svng èshø lò nø, ngàí dvtan daq we shìgùng yv́ng ngà dvpvt wv́r núngpà shèrúng lú ngò. Vgá Isak kaq èwa ma. Isak. Isak. Sagiaq ngàí yøp mvlú nò. Pàrvtnø le. Ngàí mvcí ngò we tiqlòng svng Gvrayí wá dèzv́r daq ngà. Vkup vkàng maq móng taq Gvray nv̀mlat kà shø̀n dvgvp nàí ècíng yv̀ngà rvt èwa ma. Mvcíng yv̀ngò. Mècíngò nìgø angí dvzv́r dø èwà yà ngì lè. Moria svng kadv́ngte rúmè ma. Shv̀mni tvrà íe. Wedø gø kàngpè dí jòr kaq wa íe lé. Kàngpèá, dvbvng rà ma. Nàí dvbvng mvrà. Mòngzø̀l lòng leq lú nò ngà lv̄m boqmèá. Nà nvng mòngzø̀l lòng laq vl. Pèá, pàwá wv́rnúng pà shvrúng rà ma? Wv́rnúng pà yalòng nø kàta we nvng noqngø̀m we íe. Nà ègv̀l ni svng ngàí màná ngò. Nà ègv̀l yà ngì ni taq ngàí gvzà vjú røt yv̀ngà. Nà nø vtiqlv́m tiq pè èíe. Ngàí shø̀n yv̀ngà lè. Memre vbè shǿngcá dvhø̀ nøngmaq dì ke. Weni nv̀m gvzà gánge. Ngà nø chap bv́ngkà yv́ng rung dvgvp kudø dvjaq ngò nøng nø belaq mònggwashì we vsvng vshø̀m pè yv̀ngòe. Ngà vjèr nø dvhøm bǿngà nøng nø shíng tiq pè laq í we dǿm bǿngà. Kagǿ màíe. Angmaq nø muqlàng dvzv́r í dá rì. Chø̀m svng dvgòngò nø v́mlv́m dvgǿngà ngòe. Muqlàng dvzv́r nø v́mpà v̄m ma? V̄me. Angmaq v̄me. Tiq gǿí nø nvmè tvrà èrøtne. Angí lvngàré tiq pè gv̀l daqòe wae. Gvzà svrǿng ráshà rvt bǿn mvdaq wvng dvdvm yv̀ngà. Nvmè nø høshè. Wekvt muqlàng dvzv́rí yadø èv̄le, pàwá vhø̄shìe. Gvray Neymar taq bǿn mvdaq pv̀n v̄le ma. Wemèpvng nǿng nø nà svng vbun yv̀ngshà. Pàwá wàni. Gvray Neymar taq bǿn mvdaq we nø tiqpv̀n gø màvl dárì. Ngà Gvray íe. Ngà Gvray íe. Ngà Gvray íe. Mèrí ngà Gvray íe. Mèrí ngà ó Gvray íe. Yayv́ngø lòzè go nvng èv̀l ráshì. Ngàní pè nø kuram høq dìv́mshìe. Gvray kaq noqngø̀m dá ngí vtv́ng daqshìe. Kàngpèá. Pà íe. Vpèá. Pà íe. Shǿng nvng svmi nø v̄le. Iwe wv́rnúng pà dvbaq vyv̀ngcè nà. Vkàngpèí vyv̀ngcè dvgø̀ dáòe. Angí ni dvgø̀ dáòe. Vpèá, lú íá mì. Vpèá. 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 Vpèá, kadø wa we íe. Vpè, mèwá ní. Isak ngè. Nà nø wv́rnúng pà èíe. Pàrvt. Vpèá, pàrvt nø. Gvray shø̀n daqì, nà svng shèrúng lú ngò wae. Inìgø nà kaq dèzun daqe wvng ngà kv́me. Pàrvt. Pàwá wani ang dv́nkà v̄le. Dv́nkà v̄le. Ngà Gvrayá. Abraham. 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 Ngà yayv́ng v̄le. Nvcè pè kaq dvlálv́m nà wur mèhángshì ni. Ang kaq vkoq mvdà. Gvray kaq vpǿ svre nøt èvl we svng akvt ngàí sháng bǿngà. Nvcè pè kaq svng ngà røtshø̀ng dvgvp nàí mènàgá rò. Isak ngà. Isak ngè. Ngàcè Isak ngà. Gvrayá oqà íe. Oqà íe, kàngpèá. Oqà íe. Pèá, èyàngò. Yazàng nø bø̀ng zí ràe. Bø̀ng kadø zíshò ma? Yehowa Yere. Welòng kadø wa kà íe. Kadvgvp gø Gvrayí tubùme wa kà íe. Ngà nø ngà dvgv́m shø̀ng bǿngà wa Yehowa shø̀ne. Nvcè pè, nvcè lòngzà pè gø ngà svng zílv́m mèka mò we màrvtnø, ngàí jø̀ngjǿng nà dvcì kaq muqlàng kùrnip dø shvluqlv́m íe. Vrá ngà kà èta rvtnø, nà taqkèní móng døngtang kaq ìshøt shúràlv́m íe.